Irebraben neqqen widen akk yesmeɣren tamurt, widen akk yesqerben timetti-nneɣ ɣer tatrarit, ama d imusnawen, ama d ṭṭebba, ama d ineɣmasen, ama d iselmaden, ama d tilawin yugin ad qqnent lḥiǧab. Zwaren s imusnawen akked ineɣmasen, xaṭer nitni sɛan tabɣest ad inin tidet. Ayen din wigad i ḥemmleɣ i mmuten, xaṭer sɛan tabɣest ad xemmen, neɣ ad arun ayen yellan di lbal-nsen. Ṭaher Ǧahut d aneɣmas amezwaru i nɣan irebraben. Uriɣ yiwet tezlit bac akka s-rreɣ tajmilt. Uriɣ-tt i yelli-s. Semmaɣ-as Kenza, am nettat. Ɣas terka lǧetta tefsi, tikti ur tettmettat ara. Xas fell-aɣ qesḥet tizi, i facal ad naǧew ddwa. Xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Akken zayelli ur ttru ara. D iseflen neɣli f Lezzayer uzekka. Walaɣ-t di sbiṭar uqbel ad yemmet. Ḥedṛeɣ di lǧanaza-ines. Iban leḥzen deg wudmawen n twacult-is. Argaz-agi d afeḥli. Yedda s ṣṣfa d nniya. Ur yuklal ara lmut. Irebraben zuzren rrehba di tmurt n Lezzayer kamel. Ḥettmen-aneɣ leqwanen-nsen s leslaḥ. Yiwen n ubrid kan i yessnen, timenɣiwt. Kul ass neqqen irgazen, tilawin akked warrac. Ḥkan-iyi-d ɣef yiwet twaɣit i yeḍran di Blida. Llant snat tyessetmatin, Zulixa akked Saɛida. Sin irebraben bɣan ad zewǧen yid-sent bessif. Yiwet deg-sent tesɛa 21 iseggasen di leɛmer-is. D tanelmadt n tesdawit. Tayeḍ tesɛa 14 iseggasen di leɛmer-is. Teqqar di tesnawit. Irebraben ukren tiḥdayin-agi akked yemma-tsent. Umbeɛd nufa-d lǧetta-nsent qrib n Blida. Irebraben ẓlan-tent. Lyamat-agi, kul yiwen ur sen-itteddun ara di lebɣi, ad t-nɣen. Irebraben, ma ulac, ma ulac, neqqen 60 neɣ 70 imdanen i wass di tmurt n Lezzayer. Segmi i bdan lǧihad-nsen di tmurt n Lezzayer, nɣan kter n 10000 Izzayriyen. D luluf n yirgazen akked tlawin yesruḥun ixeddimen-nsen, xaṭer irebraben huddun luzinat anda xeddmen. Wiyaḍ ur ttruḥun ara s axeddim si tugdi, ibeɛda ticextin. Deg aṭas n temnaḍin, qḍan deg yiɣerbazen leḥfaḍa n trumit akked lmuziga. D amedya di Blida. Teɣli-d rrehba di tmurt n Lezzayer. Iswi n yirebraben, bɣan ad d-snulfen tagduda taneslamt di tmurt n Lezzayer. Zemren i kullec bac akka ad awḍen ar lebɣi-nsen.